Иртнӗ ҫул нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнче республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫын Илья Прокопьев пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вӑл Чӑваш Ене 1974-мӗш, 1988-мӗш ҫулсенче ертсе пынӑ. Шӑп ҫак вӑхӑтра Шупашкарти трактор завочӗ ГЭС хута кайнӑ. Вӑл КПСС Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ, Чӑваш АССР Аслӑ Канашӗн тата унӑн президиумӗн председателӗ пулнӑ. Темиҫе хутчен Чӑваш АССР, РСФСР Аслӑ Канашӗн СССР халӑх депутатне суйланнӑ. Илья Прокопьева сума суса республикӑра асӑну кунӗ иртрӗ. Илья Прокопьев Вӑрнар районӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗрен педагогика училищине ҫул тытнӑ. Анчах вӗренсе пӗтерсенех фронта лекнӗ. Ҫичӗ ҫул Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Демобилизаци хыҫҫӑн республикӑн ун чухнехи ертӳҫипе Семен Ислюковпа паллашнӑ. Ҫак тӗлпулу ун шӑпине тӗпрен улӑштарнӑ. Илья Прокопьев парти ӗҫне кӳлӗннӗ. 80-мӗш ҫулсенче Шупашкарта республика та пысӑк утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ, социаллӑ объектсем тунӑ. Шӑпах Чӑваш Ене Илья Прокопьев ертсе пынӑ вӑхӑт ку. Эпир хамӑр республикӑра айка кайӑрса ӗҫ шыракансем уже пӗтрӗҫ. Наоборот, пирӗн пата кунта ытти область республикӑран, особенно трактор заводне тӑвас пирки. Вӑл вӑхӑтра пирӗн калас пулать, халӑх хамӑр ӗҫлеме пуҫлар, и ҫавӑнпа кунта пир ҫитмест даже, ҫитмерӗ. И ытти юнашар республикӑсенче пирӗн пата питӗ нумай килчӗҫ. Республика ертӳлӗхӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн икӗ хут Ленин орденне, виҫӗ хут Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне, Хисеп Палли ордена тивӗҫнӗ вӑл. Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысланӑ ӑна. Илья Прокопьев ырӑ ячӗ ӗмӗр асра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Илья Павлович ятне асра тытса ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Ӗҫ хучӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти пӗр урама унӑн ятне парӗҫ. Илья Прокопьев пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.